Hola amigos, ayúdenme a encontrar los animales que hace la lechuza. La lechuza hace mu. Hace mu. Amigos, ¿qué animal hace mu? ¿El pollo? ¿La vaca? ¿O la gallina? Muy bien, la vaca hace mu. La lechuza hace be. Hace be. Amigos, ¿qué animal hace be? ¿La serpiente? ¿El león? ¿O la oveja? Muy bien, la oveja hace be. La lechuza hace guau. Hace guau. Amigos, ¿qué animal hace guau? ¿El perro? ¿El camello? ¿O el elefante? Muy bien, el perro hace guau. Adiós, niños. No olviden suscribirse al canal y dejarnos en los comentarios sus preguntas para que juntos las resolvamos en otro episodio.